Selamlar, bugün çok güçlü bir misafirim var. Hoppa. Yanımda görmüş olduğunuz robot süpürge tam 30.000 Pascal'lık emiş gücüne sahip. Tabii ki mop da yapıyor, bir sürü istasyon özelliği de var fakat benim en çok ilgimi çeken yer mop özelliği oldu. Çünkü alıştığımız standart moplar yerine rulo şeklinde bir paspasa sahip. Ben ilk defa böyle bir robot süpürge inceleyeceğim ve özellikle mop ve emiş kısmında bayağı bir teste sokacağım. Bakalım gerçekten rulo paspasın bir avantajı var mı? Bu gördüğünüz robot süpürge tüm işini kendi halleden robot süpürgelerden. Temiz suyunu çekiyor, kirli suyunu boşaltıyor, temizlik solüsyonunu çekiyor, tozunu boşaltıyor, paspasını temizliyor ve bir de üstüne yapay zeka asistanı var. Çok detaylı bir inceleme izleyeceksiniz ama öncesinde konuğumu takdim edeyim. Ecovacs D-Bot T90 Pro Omni. Hadi bakalım kutusundan çıkaralım. Hoppa. Evet, kutumuz bu şekilde. Ürünümüzün görseli de burada. Ve bu rulo paspas dışarı doğru çıkabiliyor. Zaten incelerken detaylarına geleceğim. Burada kullandığı bir sürü teknolojiyi de yazmışlar. Evet, hızlıca kutumuzu açalım. Evet, şuraya aşağı indiriyorum. Sırayla ne bulursam çıkartıyorum. Evet, şöyle güzel, detaylı, hızlı başlangıç kılavuzu koymuşlar. Tüm her şeyi detaylı olarak göstermişler. Şöyle kalınca kitapçıklarımız, temizlik solüsyonumuz, istasyona takılan rampamız, güç kablomuz, robot süpürgemiz ve istasyonumuzun kendisi çıkıyor. Şöyle güzelce çıkartalım tüm her şeyi. Paketleme bayağı iyi bu arada. Her yerini kaplamışlar. Şunların üstüne kadar. Devam, daha var. Evet, şöyle gayet sade bir istasyon yapmışlar. Her şey apaçık ortada. Burada robot süpürgenin iyi yerleşmesi için gereken sensör, burada şarj pinleri, temiz ve kirli su kanalları ve yine ilk defa gördüğüm toz haznesini boşaltmak için gereken kanal aşağı yapılmış. Genellikle buralarda olur. Farklı bir mühendislik var yani. Burada da rulonun temizlendiği bölme var. Burayı çıkarıp yıkayabiliyorsunuz da. Üst kısmında kirli ve temiz su haznesi var. Üstlerinde ikonlarla belirtilmiş. Renginden de anlayabileceğiniz üzere kirli su tankı ve burada da temiz su tankımız bulunuyor. Transparan olması güzel. İçindeki seviyeyi kapağı açmadan görebiliyorsunuz. Ve içinde filtresi de var. Makinenin su kanallarının tıkanmaması için güzel bir çözüm. Şimdi sadece gösteriyorum, zaten teknik detaylarına geleceğim. Şuradaki kapak açılıyor. Şuradan solüsyon tankımız çıkıyor. Direkt içinden çıkan solüsyonu buna ekleyebilirsiniz. Kapağı da buradan açılıyor. Ve burada da çıkartılabilir, değiştirilebilir toz torbamız var. Evet, iç kısımda başka da bir şey yok. Kapatıyorum. Bu arada kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Ara ara görüntüler gelecek zaten. Orada daha belirgindir büyük ihtimalle. Şu ön kapak ve kirli temiz su tankı beyaz değil. Böyle kremimsi, grimsi bir renkte ve dokulu. Yani yakından çok hoş gözüküyor bu arada. Şu rampamızı da yerleştirelim. İstasyonu gönderiyorum. Ve gelelim süpürgemizin kendisine. Yine bantlarımız var. Vallahi paketleme şahane ya. Şu arkadaki pinlerine kadar üstü kaplı. Devam diyorsun. Evet, sanırım her şeyi çıkarttık. Yine istasyonda bulunan o bahsettiğim yüzey burada da kullanılmış. Şöyle mıknatıslı bir kapak şeklinde. Şöyle dokusunu göstereyim. Farklı bir tasarım olmuş. Kapağını kaldırmışken detaylara bakalım. Burada toz haznemiz var. Kendisi otomatik boşaltıyor ama siz de çıkarıp temizleyebilirsiniz. Şöyle açtığınızda da filtrelerine erişebiliyorsunuz. Burada robot süpürgeyi uygulamaya bağlarken kullanacağımız QR kod. Burada güç switch'i var. Açtık zaten. Direkt kendine geldi. Hello, the system is starting up. Eyvallah. It should take another 15 seconds. Please hang tight. Tamam, şimdi bir kapatalım. Devasa bir çarpışma sensörü var fiziksel. Yayları gayet hafif. Böyle dan vurmasına gerek yok. Böyle çok ufak hareketlere bile algılıyor. Aha, şurada da varmış. Evet, şöyle çeviriyorum. Şöyle ön tarafına baktığımızda bir sürü sensör yer alıyor burada. Aynı zamanda kameramız da mevcut. Yan taraflarında hava çıkışları, arkasında su giderleri ve çıkışları, yine istasyonu doğru bulması için gereken sensör, şarj pinleri. Şarj pinlerinin geniş olmasını beğendim bu arada. Elinizle koyduğunuzda tam oturtmanız gerekiyor bazen. Küçük olan pinlerde
oturtamadığınızda şarj olmuyor. Bunu geniş tutmuşlar. Yan tarafında dışarı çıkabilen rulo fırçamız ama şurası çok güzel düşünülmüş. Burada da bir fırça tasarımı var. Zaten köşe ve kenar algılama özelliği var. Fakat bununla birlikte duvar diplerini veya süpürgelikleri de temizlemiş oluyor. O yüzden çok mantıklı buldum. Burada yine bir sensörümüz var. Şimdi de alt kısmına bakalım. Yine alışmadığımız bir tasarıma sahip ikili yan fırçası var. Burada yön tekerimiz var. Yaylı sistem ana tekerleklerimiz. Eşikleri atlamaya yardımcı ayaklar ve ana fırçamız. Şöyle çıkartalım. Gördüğünüz üzere sadece tek taraftan tutunuyor robot süpürgeye. Hem tel hem de kauçuk fırçalara sahip. Şu dönüş hareketiyle birlikte kılları, tüyleri uca doğru atarak dolanmasını engelliyor. Şöyle takalım bunu. Ve evet, geldik reise. Bahsettiğim paspas bu. Gayet kırçıllı bir yapıda. Rulo bir paspas. Seni biraz zorlayacağım. Şöyle şu kısımda çıkartılabiliyor. Evet, her zamanki gibi ben bu ürünü alıyorum. 1-2 gün kadar kullanacağım. Testlerimi yapacağım. Zaten o testleri siz de izleyeceksiniz. Ardından size uygulaması üzerinden detaylı olarak anlatmaya devam edeceğim. Ben gidip geliyorum. Siz izlemeye devam edin. Evet, selamlar. İncelemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada teknik özellikleri tek tek anlatarak sizi boğmayacağım. Uygulaması üzerinden devam ederek bir yandan da teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Bu arada şöyle bir yana kayayım. Yan tarafta ekran kaydı çıkacak. Kurulumu gayet basit. Üzerindeki QR kodu kullanarak hızlıca Wi-Fi üzerinden bağlantı kurup 1-2 dakika içerisinde kurulumu tamamlıyorsunuz. Bir de güncelleme vardı. Onu da yapması yaklaşık 5 dakika sürdü. Ben zaten sizin için ekran kaydı aldım burada. Aynı zamanda haritalandırmanın da ekran kaydını aldım. Şaşırtıcı derecede hızlı ve iyi bir haritalandırması var. Tık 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 hızlı bir şekilde 3 odayı da algıladı. Hatta mutfağımız da var küçük bir tane. Hepsini kısa bir süre içinde taradı ve genel bir kroki oluşturdu. Bu arada temizlik yaptıkça o haritayı daha da netleştiriyor. Genel olarak robot süpürgelerin hepsi bunu yapıyor. Şimdi uygulamaya geçmeden önce birkaç tane not aldım. Hoşuma giden ve farklı olan taraflarını yazdım. Öncelikle uygulamasını kullanmak çok basit. Hem robot sizle Türkçe konuşabiliyor hem de uygulamada Türkçe desteği var. Bu arada uygulamamızın ismi Ecovacs Home. Apple Watch desteği de var. Yani robot süpürgeyi bildiğiniz saatimden uyandırıp temizlik başlatabiliyorum. Sizin için çok önemli olmayabilir ama ben saat kullanmaya çok alışkın olduğum için genellikle otomasyonda bağlayabildiğim her şeyi saatten çalıştırıyorum. Matter ve Apple HomeKit desteği de var. Zaten uygulamanın içerisinde göstereceğim onları da. Şimdi öncelikle Ecovacs D-Bot T90 Pro Omni modelinde bana çok farklı gelen bir şey var. Rota sistemi. Yani biliyorsunuz birçok robot süpürge inceledim. Hepsi böyle bir yılan şeklinde belli bir sıralamaya göre gidiyor. Ama bu robot süpürge böyle ne yapacağını bilemiyor gibi gözüküyor ama aslında çok farklı bir sistem kullanıyor. En başta dedim acaba bir problem mi var falan, sonra kullandıkça anladım aslında. Her ortamı aynı şekilde süpürmüyor. Ortada bir kir varsa, bir halı varsa, odanın şeklinde farklılık varsa veya işte eşyaların yeriyle alakalı bir farklılık varsa tamamen kendi senaryosunu oluşturuyor. Dediğim gibi en başta bir garipsedim, sonradan çok beğendim. Çünkü olabilecek en hızlı şekilde yapıyor temizliği böyle yapınca. Yani daha önce rastlamadığım bir temizlik rotası kullanıyor. Yani testlerimde bir yeri temizlemeden atladığı hiç olmadı. Yapıyor, yarısını siliyor, uzaklaşıyor, sonra geliyor tekrar alıyor orayı. Ama nedenini anlatacağım birazdan. Öncelikle şu kısım da çok önemli. Evet, artık birçok süpürgenin istasyonu var. İşte kirli suyu var, temiz suyu var. Ama bu robot süpürgenin şöyle bir farklılığı var. Normalde bu tarz robot süpürgelerde sadece temiz suyu çeker, onunla temizlik yapar, paspaslar ıslanır ve kirlenir. Ardından kirli su haznesinde yıkarken o çıkan suyu kirli su haznesine çeker. Ama burada farklı bir sistem var. Bu makine kirli sıvıyı da içinde tutabiliyor ve bunu direkt olarak kirli su haznesine veriyor. Zaten 2 tane kanalı var. Göstermiştim kutu açılışında. Hani çok yoğun bir sıvı döküldüğünde bile onu hiç yaymadan toparlayıp tamamını istasyondaki kirli su haznesine atabiliyor. Diğer fark ettiğim değişik bir özelliği, geriye doğru hareket edebiliyor bu robot süpürge. Normalde robot süpürgelerin çoğu ileri ve sağa sola gidebilir. Temizlik sırasında birkaç kere denk geldim, geriye doğru gidip temizlik de yapıyor. Mesela bir kir var yoğun, tekrar geri gidip üstünden tekrar geçiyor onun. Bu da aslında güzel bir özellik. Komple böyle dönüp aynı yere gelmektense geriye gidip çok daha hızlı yapabiliyor bu işi. Bir de silindir rulosundan kaynaklı diğerlerine nazaran çok daha farklı bir çalışma sistemine sahip. Şimdi 30.000 Pascal dedik. Ses seviyesi nasıl diye düşünebilirsiniz. Beklentimin çok altında. Evet. Yüksek ve maksimum seviyelerinde ses çıkıyor. Ama standart modundayken hiç rahatsız edici bir ses yok. Hatta beklentimin altında çıktı. Ve diğer ilgimi çeken özellik, kir algılama özelliği çok iyi çalışıyor. Yani yerdeki kiri algılıyor. Etrafında dolaşıyor hiçbir şey yapmadan. Tamamen o kirli alanın krokisini çıkartıyor. Bunu çok net anlayabiliyorsunuz izlerseniz robot süpürgeyi. Kirin tamamının olduğu bölgeyi işaretledikten sonra oraya ekstra bir temizlik yapıyor. Böyle bildiğiniz, atıyorum bir kahve döktüm mesela ben. Onun etrafından böyle çizgi halinde dolaştı.
Tamam dedi, bu alan kirli. Sonra tamamen oraya odaklanarak tertemiz yaptı. Çekim sırasında daha rahat çekebilmek için robot süpürgeye küçük bir bölge temizliği verdim. Yani bir yere işaretledim. O bölgenin bir kısmında da bir kir vardı. O bölgenin tamamını temizleyip kirli alanı en sona bıraktı. Ve en son kirli alanı tertemiz yaptıktan sonraki orada daha fazla vakit geçirdi. Sonrasında istasyonuna dönüp işte paspasını vesaire yıkadı. Bu arada belli sürelerde bu görevi yapıyor. Ama bunu kire göre de yapıyor. Mesela çok yoğun kirli bir yeri temizlediğinde sensörleri kirli olduğunu algılayıp paspası gidip ekstra bir daha temizliyor. Emiş gücü olarak da gayet iyi, standart seviyede. İşte kahve çekirdeği, yere biraz işte kuru yemiş parçaladım vesaire. Hiç dışarı bile sektirmeden hepsini tertemiz hale getirdi. Şimdi çok konuştum, biraz uygulamaya geçelim. Orada da zaten aklıma gelenler olacaktır. Evet, öncelikle uygulamaya girdiğimizde burada farklı Ecovacs ürünleriniz varsa onları görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela bende 2 tane de cam robotu var. Onları da aynı yerden kontrol edebiliyorum. Burada mesela robot süpürgenin ayarlarının içine girmeden kısa yollar oluşturmuşlar. İşte temizlik başlatıp durdurabiliyorsunuz veya senaryolu temizlik başlatabiliyorsunuz. Giriş diyorum. Evet, bakın bu yaptığı harita. Sonrasında ben biraz daha düzenleyip isimlendirdim. İşte burası şu an gördüğünüz benim odam. Şurada bakın oturduğum masa, işte şuradaki koltuk, sehpası, şu köşedeki masa hepsi gözüküyor. Bunları ben yerleştirdim. İşte editör odamız burada, kamera odası burada, şurada da küçük mutfağımız var. Şuradan harita bölümüne tıklıyorum. İşte bu düzenleme kısmı. Alanları bölebiliyorsunuz, ayırabiliyorsunuz, mobilya ekleyebiliyorsunuz, adını değiştirebiliyorsunuz, halı işaretleyebiliyorsunuz, alan silebiliyorsunuz, eşik rampası varsa onu belirleyebiliyorsunuz, sanal duvar çekebiliyorsunuz. Birçok ayar sağlamışlar burada ve burada işte 90 derece şeklinde döndürebiliyorsunuz. Mesela bakın MB Media Office yaptım adını. Tamamen eve veya ofise de isim verebiliyorsunuz. Bu arada çok katlı bir evde oturuyorsanız birkaç tane harita birden kaydedebiliyorsunuz içine. Bakın şuradaki artıya tıklarsanız da çoklu kat modunu aktif edip birden fazla harita ekleyebilirsiniz. Burada bölge kısmı var. Buraya tıkladığınızda benim çekim yaparken kullandığım gibi bir bölge belirleyip sadece oraya temizlik yaptırabiliyorsunuz. Şuradan aşağıdan yukarı kaydırdım. Bakın burada Dibot yazıyor, bir de yan tarafta istasyon var. İstasyonun ismi Omni diye geçiyor. İşte onunla alakalı ayarlar da burada. İşte paspas kurutma, pedleri temizleme, toz haznesini boşaltma gibi şeyleri yaptırabiliyorsunuz. İstasyon ayarları var. İşte sık değiştirme, standart, mesela standart yapalım bunu. Çünkü çok kirli bir ortam değil burası. Her defasında boşaltmasına gerek yok, o yüzden standart dedim. İşte toz toplama gücü sessiz veya standart, bunu ayarlayabiliyorsunuz. İstasyondan bahsediyorum bu arada. Paspas bezi yıkama kontrolü var. Akıllı sıcaklıkta bırakmanız daha iyi olur. Kendisi ayarlar. Eco var, standart var, derinlemesine var. Süre ve kullandığı suyun sıcaklığı değişiyor. Çok titizseniz derinlemesine kullanabilirsiniz. Paspas otomatik yıkama sıklığı. İşte 15 dakikada bir var. Odaya göre var. Akıllı paspas yıkama var. Bunu da akıllı paspas yıkama yapalım. Ben bu arada kullanırken birçok özelliği değiştirdim, denedim. Otomatik temizleme solüsyonu dağıtım var. Sıcak havayla kurutma süresini bile belirleyebiliyorsunuz. 2 saat, 3 saat ve 4 saat şeklinde. Buradan şarj ayarını bile değiştirebiliyorsunuz. Uyarlanabilir ve standart modu var. Ve enerji tasarruflu şarjı var. Hepsinin detayına girmiyorum. Zaten altında yazıyor. Durdurarak okuyabilirsiniz. Çok uzatmak istemiyorum. Çünkü çok fazla ayar var. Geri geldim. İstasyon ayarları bu kadardı. Şimdi Dibot bölümüne geliyorum. Bakın komple ev temizliği var. Etkinleştir dediğiniz anda oda, bölge veya işte alanın tamamı hangisi seçiliyse önceden ayarladığınız ayarlara göre, zaten altta hepsi var, ona göre temizliğini başlatıyor. Fakat altında AI Agent Mod var. AI'dan zaten yapay zekalı olduğunu anladınız. Normalde bu ev temizliğini standart olarak başlattığımızda haritaya göre bir temizlik yapıyor. Ama AI Agent Mod'da kafasına göre diyebilirim. Ortamı analiz edip karar verip ona göre aksiyon alıyor. Yani normalde robot süpürgeyi siz çalıştırdığınızda şurayı temizle diyorsun. Ama Agent modda o kendi kendine şurası kirli, ben şurayı temizleyeyim. Bir anda plan değiştirip başka bir şey yapabilir. Yani önündeki tüm sensörleri, kamerasını ve içindeki yapay zekasını kullanıp tamamen her şeye kendi karar veriyor. Devam ediyorum aşağı doğru. Bakın temizleme tercihi var hemen alt tarafta. Sadece süpürme yaptırabilirsiniz. Süpürme ve paspas yaptırabilirsiniz. Ve önce süpür sonra paspasla diyebilirsiniz. Tamamen size kalmış ama ben süpürmeyi ve paspaslamayı bir arada kullanıyorum. Çok daha hızlı oluyor bu arada. Burada emiş gücünü belirleyebiliyorsunuz. Sessiz, standart, max ve maksimum plus var. Su akış oranını da belirleyebiliyorsunuz ve bunu gayet detaylı yapmışlar. Normalde işte 3 kademe 4 kademe olur. Bunda birden
50'ye kadar birer birim dilimler halinde ayarlayabiliyorsunuz. Ben genelde 20-21 civarında kullandım. Temizleme hızı standart, derin temizlik ve hızlı var. Ve alt kısmında da işlem sayısı var. Bir kere temizlik yaparken her yerden 2 kere mi geçsin, yani 2 kere mi temizlik yapsın, bunu da seçebiliyorsunuz. Evet, şimdi altta dibot ayarları var. En baştan başlayalım. Buradan sıralama belirleyebiliyorsunuz işte. Tüm ofisin veya evin temizliğine başladığında işte atıyorum ilk yatak odasından sonra mutfak sonra salon diye devam etmesini sağlayabilirsiniz. Hatta yapalım. İlk benim odadan başlasın. Sonra editör odası, sonra kamera odası. Aslında sırayla yaptım ben de. Ama böyle yapsın. Kaydet dedim. Otomatik devam et seçeneği var. Kalan iş yüküne göre şarj süresini ayarlayacak ve yarım kalan görevlere devam edecektir. Zaten tanıdıkça etrafı nereyi ne kadar sürede temizleyeceğini de öğreniyor. Ve içindeki şarj tamamını temizlemeye yeter mi, tekrar dönmeli miyim gibi kararları da kendi veriyor. O yüzden bunu açmanızda fayda var. Otomatik olan her şeyi otomatikte bırakabilirsiniz yani. Bu konuda güvenin. Rahatsız etmeyin var. Belli saatler arasında belirleyebiliyorsunuz bu rahatsız etmeyini. Mesela akşamından sabah 8'e kadar. Ve bu rahatsız etmeyin saatleri arasında işte daha düşük ses, kısa sesli uyarılar, toz torbasını boşaltma, bu tarz görevleri yapmıyor ve ses çıkartmıyor. Zemin boyunca temizlik var. Halı ayarına geldim. Burada da gayet detay verilmiş işte süpürsün mü, direkt geçsin mi, yoksa hiç halının üstüne çıkmasın mı, bunları seçebiliyorsunuz. Halıda emiş gücünü arttır seçeneği var. Ben bunu aktif ettim ve direkt çıktığı gibi algılayıp hem Osmo Roller dediğimiz rulosunu yukarı kaldırıp hem de emiş gücünü arttırıyor. Bir alta geçiyorum. Önce halıyı temizleyin. Mesela temizliğe başladığında parkeler yerine öncesinde halıları hallediyor. Sonrasında diğer alanlara geçiyor. İnce halı temizliği var. Daha yüksek performanslı temizlik için zikzak çizerek temizlenecektir demiş. Bunu tam anlamadım. O yüzden geçiyorum. Zaten bende büyük halı da yok. Deneyemedim o yüzden. Ve halı tanıma ayarı var. Bunun hassasiyetini de ayarlayabiliyorsunuz. Standartta kalsın. AI VI 3D 4.0 var. Bunu aktif edin. Sensörleri çok güzel çalışıyor. Zaten haritalandırma yaparken bunu anladım en başta. Milimetrik yanından geçiyor hiç dokunmadan. Tabii bunu ayarlayabiliyorsunuz. Standart derseniz bazen böyle ufak ufak dokunmalar yapabiliyor ama yüksek hassasiyet dediğinizde engellerin böyle dibinden geçiyor. Hiç dokunmuyor. Yani True Edge özelliği sayesinde bu rulo paspası dışarı çıkabiliyor. Çünkü robot süpürgeler yuvarlak yapıda olduğu için köşelere ve kenarlara yapısı itibariyle dokunamıyorlar. İşte bu uzayan paspas sayesinde hepsinin böyle diplerinden, köşelerinden dönerek düzgün bir temizlik yapıyor. Gece görüşü için ek ışık var. True Edge 3.0 işte bu dediğim uzayan rulo. Bu standart veya aşırı seçebiliyorsunuz. Aşırıyı seçerseniz biraz daha dokunarak temizliyor. Ama bir zarar vermez. Zaten kutu açılışında da yan tarafında da böyle bir paspas yapısı olduğunu göstermiştim. Hani evde yoğun süpürgelik vesaire varsa aşırıyı da kullanabilirsiniz. Hatta aşırıyı aldım ben de. Evcil hayvan bölgesi var. Ofiste yok ama aktif edeyim. Bu ayarı açtığınızda altta daha da detay veriyor. Mesela işte evcil hayvan varsa ve korkuyorsa, tabii bu korktuğunu siz bileceksiniz. Evcil hayvandan kaçınmayı seçebilirsiniz. Evcil hayvanınızı hiç rahatsız etmeden onu algılıyor zaten ve yanına yaklaşmıyor. Evcil hayvan malzemeleri var. Bakın mobilya eklediğiniz gibi bunları da haritaya ekleyebiliyorsunuz. Evcil hayvan alanı var. İşte tuvaletin vesaire olduğu yerler varsa özellikle kediler biliyorsunuz dışarıya kum atıyorlar. O bölgeleri işaretleyerek veya işte yoğun olarak yattığı, yatağının olduğu yerlerde daha fazla tüy olabilir. O bölgeleri işaretlerseniz oraya daha yoğun bir temizlik stratejisi uygulayacak. Çok fazla detay var. Anlatırken yoruluyorum. Lekelerin yapay zeka ile stratejik şekilde temizlenmesi. En garibime giden bu oldu. Evet, leke algılıyor zaten ama onu temizlemesi de çok garip. Dediğim gibi etrafından dolanıyor, bir bakıyor, düz gidiyor, sağdan gidiyor. Yani orayı fazlaca oluyor. Böyle zikzak yapmıyor sadece. Hem yatay hem dikey hem çapraz geçiyor üstünden. Yani hem daha yoğun bir temizlik yapmış oluyor hem de her açıdan silmiş oluyor. Şimdi rulo paspasın farkına geleyim. Şu silindir dönme hareketi sayesinde sanırım daha iyi oluyor. İşte kahve döktüm, kuruttum, tekrar ıslakken de üstünden geçirdim. Her türlü çok rahat temizledi. Ve sanırım şu iki tane dönen pedlere göre biraz daha performanslı. Çünkü tek geçişte temizliyor. Kalıntı bırakmadan gayet beğendim. Acaba silindir sistemi yüzünden sağa sola bir şey atar mı diye düşünüyordum. Onu da yapmıyor. Yani ilk defa denk gelmeme rağmen ben rulo paspası beğendim performans olarak. Çünkü az da değil, dakikada 200 devir çeviriyor. Yani takribi saniyede 3.3 kez o silindir dönüyor. Ve şu da var, kiri algıladığında o kirli bölgeden biraz daha yavaş geçiyor. Onu da fark ettim. Hani tekrar normal hızında gitmiyor. Geçerken böyle duruyor. İyicene böyle derinlemesine temizliyor orayı dönerek. Ve şu da dikkatimi çekti.
rulosunu çok hızlı yıkayabiliyor. Yapısından kaynaklı mı bilmiyorum. Temizlik işlemini hızlı yapıp hızlıca tekrar temizliğe geri dönebiliyor. Diğer ayarlarda çocuk kilidi var. Bunu açtığınızda üstündeki tüm butonlar deaktif oluyor. Yanlışlıkla basıp bir şey çalıştırıp veya bir ayar değiştirmesin diye. Ve en altta debot hakkında var. Buradan işte güncelleme, Wi-Fi, alan birimi bunları değiştirebiliyorsunuz. Ve yukarıda video bölümü var. Kamerasını aktive edebiliyorsunuz. Tabii ki güvenlik için bir video parolası var. Yani o parolayı bilen kişiler görebiliyor sadece. Şimdi bir de ayarlar kısmına gelelim tekrardan. Burada temizleme günlüğü var. İşte daha öncesinde yaptığınız temizlikleri görebiliyorsunuz. Ne kadar süre, kaç metrekare hepsi yazıyor burada. Bizim ofisimiz yaklaşık işte 100 metrekare civarında 1 saat 50 dakika, 1 saat 40 dakikada tamamen temizliğini bitirebiliyor. Bu süreçte tabii birkaç kez istasyona dönüyor. Rulosunu yıkıyor, işte suyunu çekiyor, kirli suyunu boşaltıyor, sonra tekrar temizliğe devam ediyor. Bu süreçlerde dahil 1 saat 40 dakika. Program oluşturabiliyorsunuz. İşte şu saatte çalış gibi. Burada akıllı özelleştirme var. İşte günlük temizlik, yemek sonrası temizlik, mesela yemek yediniz. Masanın o kısmı temizlensin istiyorsunuz. Hızlıca bunu seçebiliyorsunuz. Evcil hayvan alanı temizliği var. Yine keza işte tuvaletlerinin olduğu veya yatıp kalktıkları yerleri temizleyebiliyorsunuz hızlıca. Bu tarz ayarlar var. Bakım kısmına geldik. Burada değiştirilmesi gereken sarf malzemelerin ömrünü gösteriyor ve o süre tükendiğinde size haber veriyor değiştirmeniz için. Yiko ayarı. Evet, sesli asistanımız var. Hatta sesini de açalım. Normalde böyle bir Ses ayarlandı. sesi var ve Türkçe konuşabiliyor. Ses ayarlandı. Şu an gördüğünüz üzere en yükseğe getirdim ve sesli bir şekilde komut verebiliyorsunuz. Hi Yiko. Buradayım. Evet, şimdi bir seslenelim. İsterseniz OK Yiko veya Hi Yiko diyebiliyorsunuz. Hi Yiko. Buradayım. Bu şekilde size yanıt veriyor. Ve sesli komut da verebiliyorsunuz. Verebileceğiniz sesli komutları da göstereyim. Sesli komutlarda birçok şey yaptırabiliyorsunuz. Haritalandırma için bunları, temizlik için bunları, burayı paspaslayıver komutunu bile algılıyor. İşte duraklat devam et var. Bir sürü komut var burada. İşte şarj istasyonuna dön, yuvana git falan diyebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel. Uygulamayı kapatıyorum artık. Zaten tüm detayına girdik. Genel olarak toparlayayım. Yani birkaç kez tüm ofisi süpürdüm ve bizim yerlerde kablolarımız var. Şu zamana kadar takıldığı, bir yerde kaldığı olmadı. Ve zaten takip de ettim bazen çalıştığı zaman. Kablo gördüğü zaman hiç bulaşmıyor. Hani ben bunun üstünden atlarım geçerim değil. Kenarından süpürüyor. Bu arada milimetrik süpürüyor yanından. Orada işi bitti mi uzaklaşıyor. Kablonun diğer tarafına geçebilirse oraya geçiyor. Yani üstünden atlayayım geçeyim gibi bir şeye girişmiyor. Zaten onu yaptığı anda o köşedeki yan fırçaya mutlaka dolanıyor kablolar. Özellikle inceyse. Ya da en kötü üstündeyken ucu pat diye emiş gücünden dolayı içine kaçıyor. Ana fırça kilitleniyor ve olduğu yerde kalıyor. Hiçbir şekilde yaşamadık bu problemi. Mopunu 75 derece sıcak suyla yıkayıp kurutması da gayet güzel. Özellikle hijyenik açıdan. Ve yıkaması değil kurutması da çok önemli. Biliyorsunuz bakteri gibi canlılar nemli ortamları daha çok seviyor. Ve süpürge o bakteri birikimiyle birlikte tekrar yere sürdüğünde her şeyi aslında o bakterileri etrafa saçmış oluyor. O yüzden mutlaka tercih yaparken kurutma özelliği olan bir tane robot süpürge tercih edin. Bu arada Power Boost hızlı şarj özelliği de var. 3 dakikada %10 şarj doldurabiliyor. Yani bu da aslında bir istasyona uğrama süresi diyebilirim. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Sizin merak ettiğiniz veya benim değinmeyi unuttuğum bir şey varsa aşağı yorumlarda sorabilirsiniz. Genel olarak robot süpürgeyi gerçekten çok beğendim. Farklı ve o farklı oluşu hoşuma gitti açıkçası. Ve genel hatlarıyla da bir falsosunu görmedim. Her şey gayet düzgün çalışıyor. Bu arada ürünün linki aşağıda açıklama kısmında. Oradan tıklayarak ürünün güncel fiyatına ulaşabilir. Daha detaylı teknik özelliklerine bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yanda 2 tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.